Chers amis, bonjour à tous. Aujourd'hui, Lydie Resto, ils se forment aujourd'hui à vous annoncer une promotion. Une promotion qui va durer à partir d'aujourd'hui jusqu'au 27 septembre. Alors, le but, c'est quoi ? Les clients fidèles, même si aussi ils ne sont pas fidèles, hein, on a besoin de vous. Alors, le promotion, ça va rouler comment ? Ça va rouler comme ça. Tous les jours, à partir d'aujourd'hui jusqu'au 27, la journée, c'est-à-dire la journée, tu payes 25 euros, un bon bonus pour les clients à 25 euros. Venez manger à volonté. Bien évidemment, le 25 euros, ça rentre à volonté. Voilà, je vous annonce ça pour venir à profiter un bon moment avec nous. À rester toujours fidèle chez Lydie Resto. On vous aime et je vous embrasse. Et voilà. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Takriban mfumo rilatsishiwa ni mwananyasi shababi yadjuruhilwa haukana kahandza yahadaye ile ntsi yahahe, hauka kahandza shindane na raisi, wampoleza pvala yeye ndiyalewane dunia. Ah, ah, ça c'est chaud. Ye ntonto ze ndrongoo zinu, ngwaruhukumiyo namnadje? Wanama wa Mahame. Ah, marahaba kwezi. Athumani Azali no wana hahe ne mdrumshe hahe. Lazima rimtowe roho. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Komori fini. Attends, grand-père. Hotowa roho ngizo zindji. Rimtowe roho namnadje? Sha kabla ye djaulwa yana mlilo wana wo wane randzi. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yewa, rimulilo wana yaoneze maiti randzi ngeyo lwaya. Yo fikira intéressant. Yaoneze maiti, engeri muwe. Ehe, ayi karimuwa sisi, hau ye peuple imuwa, emfaida yahaho wewe hindri, omtsango djoko tsanga. Hauka mimi ngalazimu nimpuwe mabombo. Ferme-moi. Nirenge puchari nimpuwe mabombo nimtreyo hanywani, enge pvake wasaya mtowe roho. Je ris dans l'eau. Bali pvanu kweli ntonto ngapvona haki, sha tsi mpaka udo pvwa no vuriza. Dotsi ndziko muro hahe, yaone uka ngariko zao wana hatru ritabi hao, haina usiku ritsodzi ha shababi, wa maha 17, maha 21. Masikini Komori. Sha pvala yambo bo ntonto ante Kur'ani yambo kana ika mndru ngwandzo yapvoneso wade, mndru tsi ndapvoneso hao. Ye hunu mdjini ngoripvoneso namnadje? Wana mlo mbeni. Abdul Hakim wamwe mparisa na mumpasha hitswa shidwa tapala rontsi. Mais attends, grand-père, ngauna décision zilo ndziro. Hauka wo mna shioni wa ndrabo, uwo mwidzi, emndru yaona ozinu, mndru yamba asomo fikihi, yalo harumwa mimbari, yamba wo ndrabo. Mnyezi Mungu kadjanika mwanadamu utowo roho haki, wa Abdul Hakimu. Pvanu ngarimwambiyao nukaya. Ramwandza raka mdjandza, na pvafe mndru, pvatsife mndru, ngaridjo kantsi. Nanyi ngarimwambiyao nukaya. Tsi nde radja ne telefoni. Tsi nde radja ne université. Nanyi bo wanazioni. Ye udjo fanya bêtise. Hewe. Hewe. Ngamrépété tsena nambe tahadhari. Tahadhari. Ba mimi mihamba ajali ya Komori. Nganimwambioni ukaya. Nganimwambioni ukaya. Ehe, au wandru walo na Azali wafanye. Ngaridjo wasamihi, ngaridjo kuwarenda ndrongoo hindri. Na mndru ulo yena suma na Azali mwe mparisa. Na mwapve mabombo mndru akutsindzi ho muri. Mutse. Mumrelo matsoni yado yaona. Zidaki tarehi harumwa entsi yahatru. Kapvatsi raisi udjo djalwa nudjo ripvwa kwitsena. Pvale mana lo pvala ntaha pvaha nde ma militaire pvo wambiriliyao. Ridjeri woneka wana militaire manuka makoshi wao. Hey! Ridjeri wone zo wadjo urifanya. Yo nde namna rendo rakombowe Komori lelo. D'accord, apvo ye shababi woyi yakandza djuruhu ye mhuu wahe daula, aye daula irenge ze ndrongoo namnadje? Fudjari woyi, kadjaka waye. Kurantsi olaba, kurantsi. Atabu hethi hindri nize tabu hethi ulo nizo, zono soka yetsi mwema. Hauka wandru wendji ngwadjuma wonesa ya ukaya, haka mndru wa hele tibako masera. Mwishe zadjiri. Apvo rambilwa uka hadjuruhilwa. Ze ndrongoo zinu ngozina mwandzo namnadje? Ye procureur wahe jamhuri habuwa tabu hithi. ha mara ya pvili ili uhundra maelezo zaidi djuu mwa mfarikiano ne dunia wahahe. Ok, procureur, trende bara mlari huishiliye. Haizo haizolewa, hatrilwa fukoni lahe haeshe. Ohuja pvanu ntsi wahundru katsi hunu duniani. Nyi malaba. Na pvo mwandzo mbadili ntsi inu, nukina ubadiliha. Ewa, apvo ze ndrongoo ndizo bahi, hatsotulwa fukoni habaziziwa, haudja hapvo tasi, haparuswa hafu. Izo ndizo habari. Peyi. C'est triste. C'est vraiment triste. Yapvo nyi sirikali ngamwono ka yo normal ho kati, yatsotulwa fukoni leo, yafe leo, ngamwono ka yo haki, kamtsina ndrongoo zo ndjeza. Yapvo sisi sirikali, karina udjuwa hamba ndrongoo harumwa le suala linu. Izahe hakasudja apvo hakandza mzabadi ya mtowe roho billahi l'adhwim. Motro yaive roho yakahandza huuwe. Kadjone bahati ya huuwa. Bahe hali wewe wafanya, c'est trop. Ayo ngiyo confirmé ka tsi nde motro la bahi, ngapvo wandru wendji wandzo mkaze baha. Bala tsi nde mwana ola bahi, sha wandru wendji wadjwandza huuwe. Wadipviye. Pvanu dwazo ka ngo uwo, ngo rohitswa. Karidjedjo shinda rifanye she hesabu sha ho wandru wauwa. Mais la pub. Anis Beauté, pvo ritswandza rambe tour la mdrumshe hau mwanamshe beauté, wadje hantsi hahuza nkame. Yaani, tour la mwanamshe. Vente de bijoux, métaux plaqués argent et plaqués or. Fabrication des bijoux personnalisés. Wadjau ngwadjo fabriquer ze nkame zahanyu, watriye ze couleur mdjoka handza mkaze, wandru ndanyi wanyi. Azirani personnalisé. Wadjau ngwahuzao kanga, sahari subaiya. Châle, tissu pour kadoulas melimeli nadjaf udurungi belguidj. Uzi. Nana uzi, waheze djoho, neze dragila, yaani piya ngenizo. Pour djoho et dragla. Nkadzu lacé, melimeli nadjaf hudurungi lain, djuba assorti avec maruma. Wadja mtsidazo maharuma. Let's go. Amdjo mtunyani ze nomboro zahe apvo ngamdjo humpara. Sha eka mumpara, namwambe c'est la part de MHD, ngamdjo kana promotion. Oka raisi, ngandzo ankili, na fikira za ndeso mshindzi. Udjo ritowa hamu, moyo udjaya damu, si ritsidjo ufahamu. Komori ya tsandza unilele, ze pvusa hangu nihurumile. Ngamono ndoso mesha ya hule, utsidje bwana baki unilinde. Kweli wandzo yende kaono hule, sha ho wana na yezi ngandzo udjitole. Ribale Komori ripvehe.